Merhabalar arkadaşlar. Bugün sonunda istediğim bir şeyi sizlerle beraber yapıyoruz. Bu arada sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Çünkü hastayım. Hemen normal dıştan konuşmayalım. Videomuzun alakasından başlayalım. Arkadaşlar 53 abonede olduk ve şunu da söylemek istiyorum. Ben bu çekilişi yapmayı çok istiyordum. Arkadaşlar bugün de bu en sevdiğim slime'ımı size çekiliş olarak koptu. Çekiliş olarak vereceğim. Şöyle hemen sarı ve yeşil böyle gördüğünüz üzere simli bir slime'ımız bu. Hemen kopuyor. Çünkü neden? Çok hızlı çekiyorum ben bu slime böyle. Ama kıvamı harika. Arkadaşlar şöyle söylemek istediğim de birkaç şey var. Bu çekilişlerin şartı var. Tabii 3 şartı olacak. Birincisi kanalıma abone olmak arkadaşlar. Diğer videolarından birisini paylaşmak. Üçüncüsü videolarımı beğenmeyi ve de altına çekilişe katılıyorum, aboneyim, beğendim, paylaştım yazacaksınız. Ve size bu güzel slime'ı hediye edeceğim. Açık bir yerde göstereceğim. Bu renk çok kötü görünüyor. Bu şekilde renk arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere daha da renkli ve açık bir renk. Sonunda 53 abonede olduk ve aslında ben bunu 23 Nisan'da dün 23 Nisan'da herkesin Ulusal ve Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Maalesef dün bir video gelmedi çünkü okuldaydık. Doğrusu herkes okuldaydı. Ama yani çekmek istedik. Bu slime aslında çekmeyi çok istiyordum ama çekemedim. Ama olsun arkadaşlar. Tabii ki sağlık olsun. Çekemedik. Ama bugün de sizlere bu slime'ımı çekiliş yapacağım. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kremli bu arada. Çok kayıyor.